YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас Къуръаналда бицун буго гьадинаб аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ХӀакълъунго, зобал ракьал рижиялъулъ, зобал ракьалда гьоркьоб бугебщинаб жо бижиялъулъги, сордо-къо хисиялъулъги, къокълъун, халалъун, сордо бачӀун, къо бачӀун, гьелда жаниб ругила далилал, хӀужжаби, гӀакълу бугел, цӀодорал пикру бугел, пикру гьабулел чагӀазе. Кинал гьел гӀакълу бугел цӀодорал чагӀи? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Гьединал гьел цӀодорал пикру гьабулел чагӀи жидеца Аллагь рехсолел, вахъун чӀун ругеб хӀалалъги, гӀодор чӀун ругеб хӀалалъги, жал регун ругеб хӀалалъги. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض, ва жидеца пикруги гьабулел зобал ракьал Аллагьас рижараб къагӀидаялъул. ربنا ما خلقت هذا باطلا, ва жидецаги абулел гьеб киналъухъго балагьун, зоб ракьалъухъги балагьун: «Я нижер БетӀергьан Аллагь, дуца гьадингоса бижараб гьечӀоха гьаб кинабго», – абун. Гьеб аят бицун буго Аллагьас Къуръаналда. Диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги нилъеца цо пикру гьабунани, кинаб рахъ босананигиха, хал гьабе инсан, цинги хал гьабе боцӀи-хӀайван, гьаб зоб-ракь, бакъ, цӀваби. Киналъулго пикру гьабунани, цо гӀажаибаб къагӀидаялъ гӀуцӀун буго Аллагьас гьаб кинабго жо. Гьединал цинги Къуръаналъул аяталги гӀемерал руго, гьаб нилъеца рехсараб Къуръаналъул аят. ГӀакълу бугел, цинги пикру гьабулел чагӀазе гӀемераллъун ругел далилал ругин Аллагьасул хӀалкӀвей къудраталъе абураб аят рещтӀараб мехалъ, хӀадисалда бачӀун буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لقد نزلت علي الليلة آية». Гьаб къаси араб сордоялъ диде рещтӀана Къуръаналъул аят: «ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها». КӀудияб балагь бугилаха гьеб Къуръаналъул аятги жинца цӀаларав ва пикруги гьабичӀев чиясе абун. Гьединал аят гӀемер руго Къуръаналда. Масала, цоги Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون». ХӀакълъунго гьелъулъ, Аллагьас цебехун жинца бижараб кинабго бицунха, Аллагьас абулеб буго, гьениб бугилаха далил, гьениб бугила хӀужжа пикру гьабулел чагӀазе. Цоги буго Къуръаналъул аят: «إن في ذلك لآية لقوم يسمعون». Гьединго бугила жудуда рагӀулел чагӀазеха. Ай, рагӀун пикру гьабулел чагӀазе бугила гьединго хӀужжаби, далилал. Цоги буго аят: «إن في ذلك لآية لقوم يعقلون». ГӀакълу бугел чагӀазе гӀемерал ругила аятал, далилал. «إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون» буго цогиги аят. Аллагьасда иман лъурал чагӀазе гьединал гӀемераллъунги далилал ругила Аллагьас гьаб зоб-ракь, инсан-махлукъ кинабго бижиялъулъ. Цо пикру гьабунани, цо инсанасул хал гьабе. Жинде кигӀан гӀумру батананигиха, гӀумруялъ гьоркьоса къотӀичӀого, лахӀзаталъ лъалхичӀого хӀалтӀулеб ракӀ хал гьабе инсанасул. Бидурихьал гъоб ракӀ кьабулеб. Щинаб лагаялде жиндан-жинда рекъараб, я тӀеренлъизе бегьулареб гъоб бидурихь, я дагьаб бицалъизе бегьулареб. Щинаб лага хӀалтӀизабулеб ракӀалъ жанибе биги кьабун. ГӀемер жо буго пикру гьабунани. Ва жакъад дие бицине бокьараб жо, диналъул вацал, гьаб пикру гьабиялда тӀасан, гьаб нилъ жинда жанир ругеб, тӀаде щвараб хасалида жаниб нилъее гӀемер пикру гьабизе жо буго. Аллагьас гӀуцӀун буго гӀажаибаб къагӀидаялъ. Роолел букӀана заман нилъее макьу гӀолареб къокъаб сордо. Гьанже доб роолел кӀигогӀан, лъабгогӀан жеги цӀикӀкӀун сордо кьун буго Аллагьас, къояда бащадгӀанасеб. Гьадин кидаго сверулеб бакъ Аллагьас гӀажаибаб къагӀидаялъ къокъаб заманалъ гурони нилъехъе щвезе гьечӀо бихьизе бакъ. Эл гьаб хасалида жанир руго гӀемерал нилъее пикру гьабулев чиясе вагӀзаги дарсги. Гьеб цо вагӀза Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اشتكت النار إلى ربها فقالت». ЖужахӀалъ гӀарз бахъанила БетӀергьанасе ва жинца абунила: «يا رب، أكل بعضي بعضا». Я БетӀергьан Аллагь, дун жужахӀалъ дунго дицаго кваналеб бугила боркьиялъул кутакалъ. Ай, боркьиялъ жибго жинцаго бухӀулеб бугила, жибго жинцаго цӀорозабулеб бугила, гӀемер гъодигӀан кутакалда боркьиялъ. Гъодин гъолъ гӀарз бахъараб заманалъ Аллагьас гъолъие изну кьунила кӀиго хӀухьал биччазе: «نفس في الشتاء ونفس في الصيف», цо хӀухьал биччазе хасалил заманалъ, хасалу, цоги хӀухьал биччазе роолил заманалъ. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير». Эл доб роолил заманалъ нужеда дандчӀвалеб бищун кутакал багӀарал къоял рукӀунаха, нилъеда лъала гьел. Гьадаб къо бугила доб, гьадал къоял ругила, гъоб жужахӀалъ жиндир цӀалул жужахӀалъ хӀухьал, цо хӀухьал къватӀибе биччараб къо бугила доб, къоял ругила доб. Гьединго хасалул заманалъги букӀунаха бищун квачарал къоял абун. Гьанже гъоб къоги бугила хӀакъикъаталда цӀорораб жужахӀалъ къватӀибе биччараб цо хӀухьал. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъан нилъеда бичӀчӀулеб буго, нилъ жинде ругьунлъараб, цинги жужахӀалъул цӀа абун, цӀадул жужахӀ букӀунаха, жужахӀ абураб мехалъ цебе чӀолеб сурат нилъеда. ЦӀадул гуребги жужахӀ буго цӀоролги, замгьарир жинда абулеб цӀорораб жужахӀ. Доб цӀадул жужахӀалде ккараб агьлуялъ хӀеккезе кӀвечӀого, Аллагьасдасан цӀуни гьарулила, БетӀергьан, цо дагьабниги бигьалъи гьабе абун. ЖужахӀалъе мустахӀикъалги рукӀун, жужахӀалде ккараб агьлуялъе кинаб бигьалъи гьабулеб? Гъоб жужахӀалде ккараб агьлуялъ кигӀан цӀакъ махсароде ккурав БетӀергьан Аллагь дуниялалда рокъов. Аллагьас гъоб жужахӀалъул цӀадуса росун гьал ритӀулила цӀорол жужахӀалде. ЦӀорол жужахӀалде ккараб мехалъ, цӀороялъул кутакалъ гьазул гьан тӀом бихъ-бихъулила. Нилъеда бихьана гьелъул сурат, гьелда релълъараб жо. Цо кӀиго-лъабго соналъ цебе, 21, 22 градусалде магӀарухъ цӀорой температура ккараб заманалъ, расги гьечӀеб бакӀалдасан ракь букӀана кьватӀулеб, бихъ-бихъулеб. Гьанже гьединаб жо буго гьаб хасалида жаниб, цо пикру гьабурал чагӀазе. Амма нилъеца жакъад гьаб гьава-бакъ хисиги, цӀорой бухӀиги, сордо-къо хисиги, гьаб бакъ бачӀин-инги, моцӀ-квен, кинабго жо нилъеца БетӀергьан Аллагьги вихьичӀого, жакъад нилъехъе щвараб гӀелму физикаялъул гьале гьаб хиса-басиялъ ккараб жо буго гьеб цӀоройги бухӀиги, бакъ кквейги, моцӀ кквейги, гьагъадинаб жо буго нилъеда жаниб. Цинги гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون». Чандилаха бугеб далил Аллагь цо вукӀиналъе, Аллагьасул хӀалкӀвей къудраталъе, гьаб зоб-ракьалда жаниб жиб хьвадулеб. Амма гьеб бихьарал чагӀи гьелдаса руссуне, ай гьелъул пикру гьабулареб. Гьелъ, диналъул вацал, гьадаб цохӀо биччараб хӀухьалалъ дуниялалъул рокъобе щвараб цӀорой, хӀеккезе кӀоларого зигардулел рукӀунел нилъ, гьединго бакъулъ цо дагьаб заманалъ, цо багӀарараб къоялъ бакъулъ чӀезе кӀоларого рукӀунел нилъ, цохӀо биччараб хӀухьалха, цо хӀухьал жужахӀалъул, цӀадулги роолил заманалъ, цӀорораб жужахӀалъул хасалил заманалъ, нилъ ургъизе ккела, пикру гьабизе ккела, кин гьеб хӀеккезе бугеб, гъоре жаниб тӀубанго даимго тӀасабго унареб гьеб бакӀалде рехараб заманалъ. Гьеб буго цо гьаб тӀаде щвараб хасалида хурхун нилъеца вагӀза-дарс босизе бегьулеб масъала, пикру гьабизе бегьулеб бакӀ. КӀиабилеб. Нилъеца абулаха, щинаб жолъул букӀунила плюсги, щинаб жолъул букӀунила минусги, ай лъикӀаб рахъги букӀунила, квешаб рахъги букӀунила абун, нилъеца гъодин борцуна гъоб. Нилъеда кколаха гъодин лъикӀаб, цинги гьаб цояб квешабилан абун, ну, гьелъул мисалалда рекъон, гьаб тӀаде щвараб хасел хӀакъикъаталда квач бугоха нилъее жиб рекӀее гӀолареб жо. Нилъее бокьулареб жо, нилъеца цинги цӀодорлъи гьабизе ккараб, ва нилъер расходал цӀикӀкӀун уна хинлъизеги, партал хисизеги. Ну, гьелдаго цадахъ гьаб хасалил буго цоги плюс. Гьеб плюс щиб? Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الشتاء ربيع المؤمن». Хасел бугила муъминчиясе их абун. Их букӀуна бихьизеги бокьулеб, тӀабигӀатги сверухълъиги берцинаб. Гъоб их бугила хасел муъминчиясе. Аварагас бичӀчӀи кьолеб буго кин гъоб муъминчиясе их бугебали. «طال ليله فقامه، وقصر نهاره فصامه». Жиндир их хасалил къо кутакалда къокъаб, къад кӀал кквезе букӀине, сордо кутакалда халатаб, къаси вахъун гӀибадат-тӀагӀат гьабун сордо борчӀизе букӀине. Диналъул вацал, вореха, гьеб жо гӀеласан гъафуллъуге. Чанги чиясул бецӀизе кӀалги бугеб, чанги чиясул рецӀизе какалги ругел. Цинги цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصيام في الشتاء الغنيمة الباردة», – абун. Хасалил къоялъ кколеб кӀал гьеб бугила цӀорораб давла. ГӀарабаз цӀорораб давлайилан абула. Давла абураб жо букӀуна жив щолеб гъазаваталдаса. Гъазаваталдаги ун, рагъги ккечӀого, тушманги тӀурун ун, цадахъ букӀараб жиндир кинабго къачӀаги гъоркь рехун тун, бигьаго щвараб давлайда абула гӀарабаз цӀорораб давлайила абун. Гьагъалъул мисалалда, гьаб хасел буго цӀорораб давла муъминчиясе, ай бигьаго давла босулеб жо. Къад кӀал кквезе кканани, бецӀизе батаниги, суннатаб бокьананиги. ЦӀакъ къокъаб къо буго. Ракъи-къеч халлъуларо. ХӀалтӀи гьечӀеб заман буго. Элъ рецӀизе кӀал ратани, рецӀизе гьелги гӀамал гьаре, хириял диналъул вацал. Нилъеда лъала гьаб хасел нахъа тарабго, хадуб их бачӀуна, хадуб роъал бачӀуна, риги бачӀуна, хадусеб хасел бачӀинегӀан нилъ нилъеда рихьулел руго, регӀун гьечӀо нилъ магӀишаталдаса. Гьанже регӀун ругел заманалъниги пайда босе гьаб хасалилдаса. Элъ дол салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, гьаб хасел тӀаде бачӀараб мехалъ цӀакъ кутакалда рохулаанила. Ибну МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу, абулаанила: «مرحبا بالشتاء». ЛъикӀ щвараб хасел абун вохулаанила гъов, «تنزل فيه البركة», жиндилъ баракатги рещтӀунеб, жиндир тӀаде вахъун гӀибадат гьабизе сордоги халалъулеб, кӀал кквезе къоги къокълъулеб абун. Гьанже гьеб хасел тӀаде щун бугелъул, цо гьелда хурхарал кӀиго-лъабго масъалаги бицине бокьун буго. Щайгурого, рихьулел, дандчӀвалел цо-цо гӀайибал гӀунгутӀаби бицинчӀого танани, гьеб мехалъ жавабчилъиги бачӀуна нижеда имамзабазде, гьеб лъалищинав чиясде. Гьел масъалаби щиб абуни тӀоцебесеб хасалида хурхун, мачуязда масхӀу гьабиялъул масъала, нуж лъикӀ гӀенекке гьаб бакӀалда. Кинавниги чиясда лъалеб буго мачуязда масхӀу гьабизе гӀузру кьун букӀин Аллагьас. ЦӀакъ кутакалда Аллагьас рухсат кьун буго, рахӀатаб жо буго гъоб. Рокъов вугони сордо-къоялъ тӀаса рахъичӀого тӀаса бичараб квер бахун тараб гӀола. Сапаралъ вугони лъабго сордо-къоялъ тӀаса рахъичӀого, хӀатӀал чуризе ккечӀого тӀаса квер бахун тараб гӀола. Гьанже гьеб рухса Аллагьас кьун букӀин лъалеб буго. Ну гъоб киназдаго лъалеб гьечӀо хӀалтӀизабизе кколеб къагӀида. Жакъад масхӀу гьабулел тайпа гӀадамазул мачуязда лъабго батӀиял руго, лъабго батӀиял. ТӀоцебесеб буго мачуязда масхӀу гьабулел руго, рукӀине кколел мачуял руго. Кожаялъул, тӀомалъул гьабурал мачуял руго. Гьеб цо. КӀиабилел руго жакъад мачуял абун, мачуязул бакӀалда хӀалтӀизабулел, гьанже раккун руго гьал термоноски абулел жал. Гьезда гьабулеб буго масхӀу кӀиабилез. Лъабабилел руго масхӀу гьабулел тайпа хасго гӀолохъабазул. ТӀоцебесеб нилъеца бицарал, тӀомалъул, кожаялъул гьарурал. Гьелги руго батӀи-батӀиял. Цо руго рукӀине кколеб бицалъиялъул, масхӀуялъе бегьулел. Бегьиялъе шартӀ кинаб бугеб? Жаниб лъим биччаларел, сапаралъ вугев чи Жиндир къваригӀелалъ цӀул бакӀаризе ине ккананиги, цинги лъим цӀезе инзе ккананиги, жиндир къваригӀелалъ хьвадизе ккараб мехалъ, жиндир къваригӀел тӀубазе кӀолел рукӀине ккола гъол мачуял. Ай, гӀицӀго цохӀо лъим биччаларел рукӀунел гӀоларо, жакъа дурго тӀеренал кожаялъул наскаби. Кожаный носки абун абула гъоза, мачуялцинги абуларо жидеца гъозха, кожаный носки абула. Гьагъал мачуялги ретӀун хӀалбихье хьвадизе. Гъоркье чӀитӀинаб чӀимих кканиги, гъоркье заз-хъарахъ кканиги, дуда гъоб унтичӀого букӀунищ? УнтичӀого букӀунеб батанани, гъол мачуязе бегьула. Амма дуда гъоркье зазги хъарахъги ккараб мехалъ хӀунсулеги батанани, гьитӀинаб чӀимих кканиги чӀимихалъ унтизеги гьабулеб батанани, лъим биччаларел ругонаниги гьал мачуял гӀоларо масхӀуялъе. Гьеб буго кантӀизе ккараб бакӀ. Гьанже кӀиабилеб нилъеца рехсарал термоноскаби абун руго жакъа тӀеритӀун. Гьел жал кколаха бичӀчӀун букӀине жанибе лъим биччарал наскаби. Цо гӀадатиял наскабасан дагьал цо батӀиял рукӀуна гъол, дагьал рицатал, плотный рукӀуна гъол. Нахъеги гьебго бакӀалда. Жанибе лъим биччаянгутӀи, гьеб цо шартӀ буго масхӀуязе, масхӀу гьабизе кканани. КӀиабилеб шартӀ гьагъабго нилъеца бицараб. Сапаралъ вугев чи, батӀалъи гьечӀо рокъов вугев чи, жиндирго къваригӀелалъ хьиталги гьечӀого гьагъал мачуялги гъол наскабиги ретӀун хьвадизе ккараб мехалъ. Хьвади тӀубалеб батанани, ай гъоркье ккараб гӀитӀинаб ганчӀица заз-хъарахъалъ жиндир хӀетӀе унтизабулеб батичӀонани, гьагъал термоноскабиги бегьула масхӀу гьабизе. Гурого бегьуларо. Дица гъо абиялъул магӀна, термоноскаби абун тӀоцере къватӀире щварал хӀакъикъаталда, дол нилъер бусурбабазуллъун гӀемерисеб бусурбаби ругел хӀукуматалъа хадуб Турциясан рачӀарал гъол наскаби рукӀуна рукӀине кколеб бицалъиялъул. ТӀад масхӀу гьабизеги бегьулел. Гьанже гъоздасан босун, байбихьана гъол подделывать гьабизе. Китаялъги хутӀаразги рес буго, жи нилъерал гъозгицин гьабилел ратула гъол. Гъол руго жанибе лъим биччаларел, сагӀаталъ ралъдалъ къазарун хӀетӀе ккунаниги, амма тӀеренал жал. Гьагъал мачуязда, гьагъал шватабазда, гъол термоноскабазда масхӀу гьабун масхӀу лъугьунаро, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Лъабабилеб буго цинги тайпа гӀадамазул масхӀу гьабулел гӀадатиял шватабазда. Гъолъие цо кӀиго, цинги, ну, абила хавза гӀалимзабила абун. Гьел чагӀаз абураб рагӀабиги ккун, гьеб жо букӀараб жо гуро, гьеб гӀасруялъ цо 100 соналъ цебе, цо пуланав чияс, пуланаб мадрасаялда кутакалда квач цӀорораб заман тӀаде бачӀараб заманалъ, нухалги ратун, жиндир мутагӀалимзабазе фатваги кьун бегьула абун. Гъолдаса нахъе гӀолохъабазда гьоркьо, хасго шагьаралда гӀебеде гӀемер рихьулел ва жакъа гӀадатиял шватабазда масхӀу гьабулел гӀолохъаби. Ну, алхӀамдулиллагь, батӀияб мазгьабалъул гӀагар рукӀин лъикӀ буго гъоб. Ункъавго мазгьабалъул гуреб, щуалеб мазгьабалъул чи руго гъол. Гьел гьеб бакӀалда гуккизе рукӀунги гӀолохъаби, цо пулана чагӀаз. Гъосда тӀад такъияги лъун букӀуна, гъосул цинги мегежги букӀуна, гъос гьабулеб бугин абун гьабизе кколаро. Хадуб гьеб хасалида хурхун, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив халифалъун вугеб заманалъ, дура Шамалда ругел жиндир хӀалтӀухъабазухъе, асхӀабзабазухъе хъвалеб буго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу гьадинал рагӀаби: «إن الشتاء قد حضر وهو عدو». ТӀаде щун бугила хасел. Хасел бугила тушман, абулеб ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. «فتأهبوا له أهبة من الصوف والخفاف والجوارب». Нужеца гьеб хасалиде хӀадуре, хӀадуре абун амру гьабе нужер рагӀияталда, халкъалда. Гьелъие къачӀай гьабе абе, шватабиги, мачуялги, тӀад ретӀунеб цинги квасул парталги, хина партал. Хадуй абулеб буго ГӀумарица: «فإن البرد عدو سريع دخوله، بعيد خروجه». Гьаб квач цӀорой бугила инсанасе тушман. Чорхолъе бигьаго лъугьунеб, чорхолъе къватӀибе цӀакъ кватӀун лъугьунеб. Ай, нилъ цо хехго къокъилго квачалаха нилъ. И гъолъул последствиябиги квачалъул, кигӀан къокъилго квачарагунаниги, унти цӀакъ халатккун гурин чорхолъе къватӀибе унаро. Элъ нилъеда гьанже бихьулеб бугоха, тӀибитӀунеб буго грипп, киса-кибго, чанго бакӀалда шагьаралда гӀабида дистанционный гьабун буго цӀали, гъолъие байбихьи кисан щвараб гьалаб квачалъха. Гъодинаб тӀалаб-агъаз гьабулеб букӀунго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу, цинги цоги-цогидалги асхӀабзабазгиха, хулафааз халкъалъул. Гьанже гъоз гьабуралда релълъун цо гьадинаб нилъер заманалъул унти бицун диеги бокьун буго абизе. Абу Муса Ашари радияллагьу гӀангьус бицунеб буго цо сордоялъ Мадинаялда цӀаги ккун рукъ бухӀана пуланаб агьлуялъул. Гьеб мехалъ, فحدث النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасда бицанила гъоб, нолъ къаси цӀаги ккун пуланав чагӀазул рукъ бухӀанин абун. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن هذه النار إنما هي عدو لكم». Гьаб цӀа буго нужее тушман. «فإذا نمتم فأطفئوها عنكم». Нуж регизе унелъул, кьиже унелъул цӀа свина гьабе абун. Абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги буго хӀадис: «لا تتركوا النار في بيوتكم حين تنامون». Нуж регизе унелъул, кьижизе унелъул бакун цӀагун, цӀаги бакун тун регизе унгейила. Гъодинаб цӀодорлъи гьабизе аварагас малъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа нилъер заманалъ, нилъер заман борцун хал гьабун абунаниха, аслияб къагӀидаялъ нилъеца жакъа рукъ хӀинлъизабулеб буго токалъ. Гьаб токалда аскӀов гӀемерав чи жагъал вуго. Чанго-чанго бакӀалда рокъове щвараб мехалъ, дир гъоб рокъоса ругьунлъун буго, дица гъоб печалда аскӀове кканани, дир сразу квер уна гъоб проводкаялде. Чанги-чанги бакӀалда батана гъоб бухӀун проводка, гьадин квер хъвазе, халат ккун кквезе кӀолареб хӀалалъ. Гьелъ, диналъул вацал, цо цӀодорлъи гьабизе ккола нилъеда, нилъер анибги, нилъер анибги къватӀиб районалдаги щинаб соналъ хасало рагӀулеб буго цӀадуялдасан, цӀедасан цӀа кколеб рокъо. ЛъикӀал гурелъул хӀасилалги рукӀунел руго. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين». Муъминчиясда цо картӀиниса кӀигун гъалъ хӀалчӀунарила абун. Ай, гъоб хӀадисалъ нилъ ахӀулел руго цӀодорлъизе. Цо нухалъ хӀанчӀанищ бусурб муъминчиясда? Гъоб борхалъ картӀинисаха, кӀиабизеги гъо чиясда хӀанчӀана гъо чи вугила гьагав чи. ЦӀодорлъи гьечӀев чи жиндилъ. Гъоб хӀадис нилъеда малъун буго цӀодорал рукӀа абун. Гьелъ цо гьаб гӀамма бицараб жоялъ кантӀчӀого рукӀунаха цо-цо чи, цо чӀаго мисал бацинесан жо, кӀиго къоялъ цеве хӀебдаве араб мехалъ, дун вукӀана тукада. ТӀаде вачӀуна цо санарарав чи, гӀезан кӀудияв чи вукӀана гъов, ас ахӀулеб буго вичарухъанасда, жинде бищун къуватаб автомат кьейила гьениса абун. Ана доги босизе, дов нахъе, нахъ рокъове. Дида бичӀчӀана гьасда цо гьасул хӀал лъалареб батулин абун. ЦӀехана гьасда дуе аб щибизе, кӀудияв чи. Ас абулеб буго, олехъали рокъоб бугила гьаб лъун, мастерас лъун букӀанила, бищун учузаб лъун батилаха доба, печ бугила чӀинкӀун, чӀинкӀун чӀоларого, чӀинкӀун унеб бугила автоматила абун. Дица цӀехана гьасда, дуца гъоб киб къазабун бугеб? Кидаго букӀараб бакӀалдайищ, батӀияб бакӀалдайищ абун. Жинца цо рокъоб перестановка гьабун букӀанила. Доб мехалъ къазабун букӀанила доба телевизор, гьанже телевизор анихъун лъун доба печ къазабулеб бугила. Дица гьасда абуна, кӀудияв чи, гьеб мастерас лъун батани, мастерас битӀун лъун батула. Дуца цӀодорлъи гьабе. Гьеб квар батула дур. Цинги гьелъул гӀекъараб автоматги батула, телевизоралъе букӀараб. Дуца босун доба къазабуна печ, доб чӀинкӀун ана. Дуца доба бищун къуватаб автомат хисанани, автомат чӀинкӀуларо, дур квар бухӀула, цӀодор вачӀайила абун, лъаларо щиб квар босун гъолгун ана гьав рокъове. Дица абиялъул магӀна, чанги-чанги гьадинал кӀудиял чагӀи. Доб цебе букӀинчӀеб жо нилъер лъала проводка цебе кинаб букӀарабали рокъой гӀемерисел чагӀазул. Гьанже раккана пучӀдулги, батӀи-батӀиял къуваталъул. Чирахъалъе, утюгалъе абун доб мехалъ лъун рукӀарал проводкабазда жакъа къуватаб печ къазабураб мехалъ гъодасан цӀа ккезе рес буго. Элъ цо мадугьалихъ ругел, цо гӀолохъаби гӀадинал чагӀаз, хӀалтӀарал чагӀаз, цинги жалго жудадаго ругел херал чагӀи, руччаби, къоролзаби, цо берцинго рокъовеги ун, цо хал-шал гьабун танани гъолъул кӀудияб лъун бугеб гъозиги букӀинаха пайда, нужеги букӀина кири. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединал ракӀалда гьечӀел балагьаздасанги. Аллагьас нилъ цӀунаги церехун рехсей гьабураллъун ругел Доб цӀорораб букӀа, цӀадул букӀа жужахӀалдасан гьелде рачунеб гӀамалалдасан. Тавфикъ кьеги Аллагьас гьаб хасел цебе букӀа гьелдасан пайда босизе, давла босизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.